Mayap a yabak pu kekayu ngan. King aldo iti pagmasusyan ne ning Santa Iglesia ing kapiestan ning pamanaliwan a aske ning Ginu. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Ison, Ada Rone Sanlao and family, Al and Maricel Manalo, Maria Dimaus Conde, Engelbert Bondoc and family, John Vincent and Angelica Torres and family, Jay and Jocelyn Manaline and family. Kapasalamatan na naman king aldo dang kebaitan Dinila Canlas, Adia Belia Yuson. For the successful board exam, John Carlo Manalili. Special intention, Ditz and Lita David and family, Felipe Fajardo, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya Villamor and Rosalina Tolentino and family, Ronald and Agnes Lau and family. Michael Gintu. Para king malalagwang kapaldanan dari Brother Pat Ahos, Father Ray de la Cruz, Elsie Condes, Norma Kembao, Susan Simbilio. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua dari Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Cecilia, Jesus, Eda, Roberto, Kai Omari, Jenaline Preyal, Leoncia, Wilfredo, Alfredo, Maria Teresa, Crescencio, Mina, at ding baldang kaladua king purgatorio. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Ing aldong iti, yapin ing kapagmasusyan tamu king kapiestan ning pamanaliwa na aske ning Ginu. Atin yang panabilin kekatamu, e tamu magdatun at manatili king milabas, pablasang maluwalas ya ing daratang a paintungul. Kapatad, king mitmung kapakumbaban, lumapit ta king Ginu, manyawad tang pakalulu at kapatawaran karing kasalanan ning milabas. Ika ing Ginu, ing kakatas-katasan, babo ning sabla keti king yatu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Menaliwa ka aske, Ginu, ban ipakit mu kekami ing tune mung ligaya. Pakalulu, Kristo, pakalulu. Pakalulu, Kristo, pakalulu. Pakiramdaman da ka, Ginu, kilub ding kekaming pusu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Pakaluluan mu kami, O Ginu, patawaran mu sana ring kasalanan ning milabas, pasiknangan mu kami king kasalpantayanan king kekang presensya, at tairan mu ke ngan painturu king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king maligaya nang pamanaliwa aske Kristo a kekang Anak, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi kapamilatan ning kekang pamipatibe king pamipatutu da ring kekang propeta. Papakit mu kekami ing ningning ning pakamalan mung Anak. Kabang makiramdam kami king siwala na, saupan mu keng maging talapagmana ning alang anggang bie, kambe na. Uling ya ing mabibie at mag-ari kambe ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propeta Daniel. Kabang magumasid ku, ding tronung luklukan mibili la king lugal. Linukluk ya itang metung a ating maragul a ketuan king metung karing trono. Maputi ya anting bulak ing imala na, at ing buak na busilak anting bulbul ning tupa. Mitatau ya ing trono na a makabili karing milalablab a parugang, at ing metung a mamagus anting batis a api lulwal kareti. Ating libu-libung tau karin ban magsilbi keya, at milyun-milyun la ding taung pakatalakad king arapan na. Ing pimanwa na king usgadu migmula, at ding libru makabuklat la. Kaniting malikmat a ikit ku king kekaban ning bengi, ikit ke ing metung a balamung tau, lalapitan na ku, at makapadurut ya king biga, at minta ya ketang mabibie king kapilan pa man, at mipakilala ya keya. Mipagkaluban yang kayupayan, dangalan, at tupa yang ari ban ding tau ring sablang bansa, lahi, at salita suyuan de. Ing keyang kayupayan manatili kapilan man, at ing kayarian na e ya miwakasan. Amanu ning Ginu. Ing Ginu ari ya, ing matas dili king mabilug a yatu. Ing Ginu ari ya, ing matas dili king mabilug a yatu. Ing Ginu ari ya, o yatu, magsaya ka. Ikong sablang pulu, tumula ko ngan. Ing biga at dulum ilang piblas na, manalumpakan king matulid at alang pangabiran ing pamagari na. Malalaso lang anting kandila ring bunduk king arapan ning Ginu ning meto sikluban. Ing keyang katuliran papasyag ning banua, sablang bansa akakit da ing keyang ligaya. Ginung mayupayang tutu, ari na ka ning mabilug a yatu, maygit ka karing sablang dios a e tutu. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pedro. Kapatad, king pamihayag mi kekayu tungkul king panyatang nang mitmung upaya ning Ginu tang Jesucristo, e kami menalig karing salitang pigawa. Karing sarili ming mata, ikit mi ing keyang ligaya. Atyu ke karin inyang dininan neng dangal at kaligayan ning Dios Ibpa. Inyang ing siwala miras keya ibat king kakatas-katasan a ligaya ning banua, at nganang sinabi, "Iti ya ing sarili kung Anak a pakamalan, keya tutu kung mipamatulan." Ikami mismu, dimdam mi ya iting siwalang menibatan banua, uling kayabe na kami keta king banal a bunduk. Inya lalu keng makasiguru king sasabian ding propeta, "E yu sisian nung makiramdam kayung masalese kaniti, uling mengaring metung a sulung saslag kekayung busal ning karalumduman, angga king maspak ya king ala ya ing aldo ning Ginu, at sunlag ya karing pusu yu ing tala ning munag." Amanu ning Ginu. Iti ya ing Anak kung tutung pakamalan, a lubus kung katulan. Pakiramdaman ye. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. King panaun a ita, tiginan lang Jesus di Pedro ampon ding mikapatad a Santiago at Juan. Ilang apat, minukyat la king metung a matas a bunduk. King akakit da ring atlung alagad, menaliwa ya aske i Jesus. Ing lupa na maslag yang anting aldo, at ing mala na meging masala antimo ing sala. Kabud-abud, ikit da la ri Moises ampo ni Elias. Makipagsalita la kang Jesus, inya nganang Pedro kang Jesus, "Ginu, masanting keti tana mu. Nung bisa ka, mitalakad kung atlung tolda keni, metung para keka, metung para kang Moises, at metung para kang Elias." Kasalukuyan na pang magsalita inyang ing maslag a biga tikpan na la. At meramdam ya ibat king biga ing metung a siwala, ngana, "Iti ya ing anak kung tutung pakamalan, lubus kung katulan, pakiramdaman ye." Inyang damdaman de ring alagad ing siwala, mengatakutan lang e mu nanu. Inya mipasubsub la king gabun. Linapit ya i Jesus karela, kilbit na la, "Mibangun kayu." Nganang sinabi, "E ko tatakut." Inya minatna la, ala lang aliwang ikit karin nune namu i Jesus. Kabang kukuldas la king bunduk, nganang minye bili nang Jesus karela, "Ala kong babalitanan ninuman king ikit yu, anggang e subling mie ing Anak ning Tau." Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekongan. Salamat king Dios, maslag ing aldo. King aldo na ning pamanaliwa na aske, saslag ya lupa, saslag ing aldo. Sana pu salese ning sitwasyun, lalu na karing kapatad tamung atyu king mababa lugar. Pero mas makalunus ing malilyari China, nung abalitan yu ning Beijing, mas grabe pu ing albug, ala man king kalingkingan ning kekatamu, king daralanan dang malalam, masakit dintang karela. Mangadi tamu sana apiadya ning yatu ning tau ing kalamidad bayu pa datang. Atyu ke pu Manila misan itang kaluguran ku. At atyu ke banda Recto, maglawe-lawe, minakit keng typewriter a luma, detang minunang panaun. Ing tatak na pa mu, Brothers, detang matibe. Meliswas ya ining abe ku, seli neng tambing, ane pa mu kakamal. Kay kalyang ke, nanan me yan, ngaku, atin nang computer. O panintunan ku itang kalatuk na, itang kayang tunog nga, kaybat ing masanting na ning typewriter, agyang alang power, agawa mu ing obra mu. Agyang masira ing computer, asundu mu ing gagawan mu, ngana. Kalyan ke ampong pagsisti, pero madalas makanyan ku naman kalupa na e. Pota pung misake ko king service ku, deng titigtig karin, 80s la ngan. Mahilig ku kareng lumang kanta, ne? Ning kai, 60s la pa, tabalu. Nu kasanting kanaku ring deng lumang kanta. Nya potang sasake la ring paunakan ku, deng anak, mandiri la kanaku. Sabian, "Mag-move on ka na," ngara. "Marami na pong bagong kanta ngayon, magaganda." Wa pin naman. Buklat ming radyu, kasanting da ring titigtig, ne? Mangapaterak ka. Atin la naman mensahe keng paralan da. Dakal na bayu. Tutu pin, nung puru luma ing daratunan mu o balu mu king bie, e ka malis kabilian. Pane na kang atyu king karatunan a makanyan. Ing aus da ken, nostalgia. Dimdam yu ne pu ita? Nostalgia. Ing nostalgia, atin yang pakiramdam a matamle, malungkut. Buri mu mibalik ketang minunang panaun. Tang the good old days, ngara deng matua kekatamu. Kasanting anyang milabas, ngara kekatamu, ne? Sana mibalik itang minuna. O iting nostalgic feeling. Tang mag-react ka keng bayu. Buri mu magbalik itang milabas. Okay mu naman ing nostalgia, nga da ring psychologist, nung paminsan-minsan. Pero nung aldo-aldo kanu, pane nang makanyan ing pakiramdam mu, matamle, malungkut. Buri mu mibalik kanita ing panaun, ating problema. E kanu masanting ita. Ding alagad ning Apung Ginu, ikit do pung makatalakad di Moises at di Elias, kasiping ding Ginu tang Jesucristo, keng bunduk. Dening aduang deni, Ausan kong matua. E mu matua, antik. Personalidad king Israel. Rerespetuan, dudukuan do ring Israelita, gagalangan. Pero minuna la pang panaun. Kanita la pa. At inyang atangalan do rening alagad, ikit da la, i Moises, i Elias, mipamulala la. Nganang San Pedro, sana pu kanita namu magdatun. Ginu, bisa ka gawa kung tolda kene? Metung keka, kang Moises, ampo kang Elias, bang kanita, e ta na titipa, e ta na mamako, kanita namu. Na sana manuknangan na la karin, manatili la at e no mamalis. Nanu ing pekibat na ning Apung Ginu? Kapamilatan na ning kayang dapat. Mibangun kayu, ngana. Talakad kayu. At tinipa la ibat king munduk. Nganang sasabi karela, tangalan yu ing datang, aliwa ing milapas. Anya pin biglang-bigla, mewala la keng panimanman da di Moises at di Elias. Ing ikit da lang makatalakad karin, ing Ginu. Anti nang sabian ning Apung Ginu, tangalan yu ku. Ala no ring milapas, ngana. Ala ne i Moises, ala ne i Elias. Pesulyapan da kayu mu king milabas. Dapot, papalawe ku kekayu ing paintungul. Atin tamu pung kasabian keng Tagalog, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi aabot sa paroroonan. Tutu ya ita. Pero lalampas ya ing kekatang ebanghelyu ngeni. Papaingatan na katamu. Sasabian na, ang lingon nang lingon sa pinanggalingan ay kailanman hindi makakarating sa pinupuntahan. Tutu ya naman. Nung e mu alakwan ing milabas, balik-balikan mu, e ka miras king paintungul. Bakit? Dahil napakarami pa ng darating sa buhay natin. Amen? Marakal pa ing datang king bie tamu. At yan ing buri nang saganan tamu ning Apung Ginu. E ya limitadu ing bie, ngana, dakal pa. Atin kung kakilala, sobrang kaluguran ne ning anak na. Ing aus na keng anak na, Be, ngana. Shortcut keng bebe. Baby. Wow, kalambing na, ngaku. O neng meslam ku lupa inyang abalu ku, ining Be, 45 ne. 45 anyos ne. Sabi ku, e mu ne ausan bebe yan? Alu bebe, mayap. Maslam ne yan, ngaku. E ne anak. O tuturing meng anak. Nya pin makasandal ya keka, tuturing meng anak. Paburen meng dagul, mikaisip, mag-mature. Matured ne yan, pipigilan me. Ing pakibat na mas makabigla. Buri ku pu kasi, ngana, manatili yang baby. O yan, sakit da ring pengari. E la makalako ketang milabas. Buri da magdatun la. Sana e no daragul ding anak ku, sana e no mamako kanaku. E malyari, uling ing kwentu ning bie, kailangan saganan taya. Daratang, e ka manatili, ating daratang. Darling, ngana nitang metung a talasawa ketang asawa na. Masakit ya kasi e. Darling, ngana, potang ala na ku, e na ka makiasawa, ne? Ining asawa na ngana, o numanu ku rugu, magmadre ku. Ngana, kayanakan ku pa mu. Akung diling pakan karing anak ta. Akung diling papagaral. Wa pin naman. Ning kai sasarata itang kwentu ning bie, karakal pa pwedeng malyari. E mu ulitan itang o e ka magdatun ketang kanita. Manaliwa. Nya, dakal kekatamu keni, balik-balikan da itang sakit lub. Itang karanasan a masaklap, mapait. Ot kabud nga daratang. Balik-balikan mu. Potang daratang, mitatas ka acid, nakasakit kenya. O makananu, e mu atabili. Sabi da king English, closure. Isara me. Wa, masakit, pero isara me. Milabas ne ita. Milabas ne. Buri na ning Apung Ginu mawala. Uling atin pa. O iting sasabian na. O masaya pu kasi itang milabas e. E ku buring lakwan. O ning ing kwentu, dakal pa masayang daratang. Aliwa mu itang milabas. O yan ing pagsisti ku karing generation ngeni e. Sabi da kanaku, e ko pu mag-Facebook, e ko pu mag-post. Ngana, bakit? E ko mahilig karing litrato, ngara ding kaya na. Ali naman, anyang panaun ku, daigan da ko pa. Ding kanakung litrato kanita, nung karakal. Kodak kung Kodak, ne pu, dyan no. O ning ka-develop da reta, atyu la king kaun. Atin ku atang atlung kaun a litrato, ni misan e ko pa man belikan o linawe. Bakit? Ala kung oras. Ken mung daratang king aldong ini, king daratang bukas, king daratang king paintungul, karakal na babie ning Apung Ginung karanasan a masanteng, karanasan a masaklap, karanasan a mabayat, pero atin mung atin daratang. Anya, sabi ku, "I will not glory in the past." E ku manatili ketang milabas, saganan ku itang daratang aldo-aldo. Amen? Saganan tamu itang pagkalub na ning Apung Ginu. Nostalgia. Manyaman ing pakiramdam. Sulyap lang. Huwag kang manatili sa nakaraan. Apansin yu king ebanghelyo, bigla lang mewala di Moises at di Elias. At ing Ginu ya nang akakit da. Ing mensahe na ning Apung Ginu, e ko manatili king milabas. Tangalan yu ing daratang. Dakal pa makapanayang, mangasanting a karanasan keng kekatamung bie. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. O malugud a Dios, patawaran mu sana ing milabas at pagkaluban mu keng malualas a paintungul. Ngening keka daraun mi la ding kekaming kapagnasan. Ginung Jesus, iyaliwa mu ke aske. Ulitan taya pu. Para kang Papa Francisco at ding sablang obispo, ipagkalub mung mibayu aske ing panlub dang pangatau, ban keta king karelang pangatau, atuklasan mi ing kekang pangaDios, ipanalangin mi keka, O Ginu. Para king pakamalan ming labuad, ibie mu sa kekami ing tetagan mibayu king tutu nang matsurang aske, pinansyal, politikal, at panlipunan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginung Jesus, iyaliwa mu ke aske. Para karing sablang tau, ipagkalub mung ibayu me aske ring kekeng bie, antimo ing depatan mu karing Maria Magdalena, Mateo, at Zaqueo, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginung Jesus, iyaliwa mu ke aske. Para karing sablang malungkut, ipagkalub mung mabiasa keng mirake, pante-pante karing sablang mayap a bage lelangan mu, ban ding sablang lupa, magbayu la aske king tula, ipanalangin mi keka, O Ginu. Para kekatang ngan makatipun keti, ing dibinung amanu at ing lubus mayupayang Eukaristia, bayuan no sa ring pusu at lupa mi, ban parati mi yang apakit ing dibinu mung pigura karing para ming tau. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginung Jesus, iyaliwa mu ke aske. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, iyaliwa mu ke aske, bayuan mu ke panlalawe king bie, at buklat me kekami ing malualas a paintungul a daratang, king uli nang Kristong Ginu mi. Amen. kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibpa ming miglalang, kapamilatan ning pamanaliwa na aske ning kekang Anak, papagbandalan mu reting kekeng ain. Kapamilatan ning maslag nang ligaya, ikabus mu kami karing kekaming kasalanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pepakit na ing kayang ligaya karing alagad, ban pasiknangan no lub marat king iskandalu ning krus. Ing ligaya na sinlag king metung a katawan a kalupa ring kekami, ban pakit na king ing Santa Iglesia, katawan nang Kristo, misan a aldo mirakayanan ya king keyang ligaya. King kekeng alang kayangganan a tula, pakablas mi keti king yatu ing dalit da ring anghel karin banua, kabang pupurian dang alang tuknang ing kekang ligaya, ngaming makiabe pupuri at kakanta. Ika pin ing banal Ibpa, sibul ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sana deting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, dinwang ne karing kayang kakaluguran at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, mangan ko kaniti, uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, dinwang ne iti karing kayang kakaluguran at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, minum ko kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, mibubu para kekayu at para karing sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya Ibpa, kekami yang gaganakan ing kayang kamatayan at pamanyubling mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. At layun ming pasalamat keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad king arapan mu at sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sang misulu-sulu kaniting katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal mung Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu. Miganap ne sana king lugud, kambe nang Francisco, pakamalan ming Santo Papa, Florentino, kekaming malugud a obispo, ding aliwa pang obispo, sablang pari, at ding balang taung malugud susuyu king kekang balayan. Ganakan mu la naman ding kapatad ming matudtud na king kapanayan ning pamanyubling mebie, lalung-lalu na ding ngeni lalapit mi keka king kekaming panalangin. Aduan mi, Ibpa, tanggapan mu ngan sa king masala mung kakarinan. Pakaluluan mu kami ngan, at gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe nang Maria, ing Virgen, Indu ning Dios, Indu mi ngan, kambe nang San Jose, ing malugud nang esposo, kayabe ding apostol, i Santa Monica, ampon ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Sunlag sa kekami ing lupa ning kekang kapatawaran, O Ginu, kabang ngaming manalangin. Ikabus mu kami ngan, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang pasibayung Jesucristo a kekaming Talapangabus. At ing kayupayan, at ing ligaya, Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding agawa ming pamikasala, nune ing kekang pansinan ing kekaming malalam a lugud at kapanaligan keka. Pamayapan mu kami ngan at tipunan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari manggaman king alang angga. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. Idake tamu pu karing kasiping tamu ing tinggap tang kapayapan. Kapayapan. Ing kapatad ning Ginu tang Jesucristo, ing kekatang paintungul, ing kekatang kapanayan. Kapalad da ring mayaus kaniting banal a komunyon. Dapot likas meng amanu mu at kumayap na ku. Katawan ampon daya nang Kristo, sadsad mu ke ngan angga king bie alang angga. Amen. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. King lagyu na pu ning kekaming barangay, Barangay Santo Cristo, at ding pung barangay pastoral officers, malugud mi pung payabut kekayu na ma-extend ya pu ing kekaming raffle draw keng pung November 12, 2023. Dapat pu napun ya pu ing draw date na. Oneng pung pauli na pu ning marakal a kasangkanan, mumuna pu ing panaun, ing milabas pung aldo, memanuran pu at mikabagyu, meyantala pu ing pamisali ming ticket, ampo pu itang pamangolekta mi pu kareng ticket, dakal pa pung e mekolekta, at dakal pa pung e misaling ticket. Nya, sana pu patuloy ke pa pung manyad saup kekayu. Andiang manunggal mu pung ticket, maragul ne pung kasaupan para pu keng kapagnasan ming apa-renovate mi ya pu ing kekaming chapel. Nya, sana pu adwan mi pu ing kekayung kasaupan. Ing pung maging draw date na pu kanyan, instead na pu napun August 5, 2023, ken ne pung second Sunday of November, bali pu November 12, 2013 ya pu, ay, 2023 ya pu. Nya manapila ke pung pasibayu king kekayung kasaupan, na sana pu suportan yu ke pa pu king kekaming kapagnasan. Pasibayu pu, mayap a yabak at dakal pung salamat. Paganaka mu rin pu. King aldo iti, Agosto 6, pegmulan taya nandin 6:30 ning abak ing nobena misa, kapurian kang Apung Mamakalulu. Para king daratang a Agosto 15, 2023. Deta pung magnasang makiabe karing mass sponsor, kilub ning siyam a aldo, misa balang 6:30 ning abak. Makipag-ugnayan tamu pu king parish secretary, king parish office. Dakal pung salamat. At paganaka mu rin pu, atin tamu rin pung misa bukas, 6:30 a.m., at ken pung Martes, 5 p.m. Dakal pung salamat. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, bilalag mu ing tune nang ningning Kristo king ligaya ning kayang pamanaliwa aske. Mananu na sanang ing pamangan a tinggap ming ibat banua, alilan na ke king kayang wangis. King uli nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Duku kayu pu ngeni. Malugud a Dios, payaslagan mu la naman deng kekaming lupa, pauli ning kekang ebanghelyo, ing mayap a balitang dinake mu kekami, king uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Adaun tane ing Santa Misa, ume tana, sundu tayang susayuan ning Dios karing bie tamu.